tusonga nzila kwa mama Nkama Mbangala nkwa mabeni vwa. Kita lwakila ga Mbanza Kongo ya mpa, ya nsilulu, ga Kikwabi, ga Taku dia Lubamba, ga Nkuba Ngudi, Kongo dia bakulu beto, dia tumbu kia mpika. Lubakula dio, mwisi Kongo kena na bankaka ba ndundu ko. Kaleno mayambu nzila, nzila ya bakulu beno, ya bisimbi bieno, luvaika mu nsambululu za kinzenza, lwayika mbwa za ntantu, nyoka za mbalu. Ah, tata Nkoyi Lukanda, tata Ngoko Antoine, tata Mvungi, tata Beti Nsonde muna Mbanza Mputu, tata Didi muna Mbanza Mputu, tata Sala Banzi Sala, tata Masenge muna mbongi nene, bika Nzambi kakusakumuna, Nzambi wabonga. Wasa. Yenge zola, yenge. Zola. Yenge zola, yenge. Zola. Wasala, sala, sambila, wasala. Sambila. Wasala, sala, sambila, wasala. Sambila. Lukubamane, tukubamane, lukubamane. Ngeta. Lukubamane, tukubamane, lukubamane. Ngeta. Tio muna Kongo kayene si bangi mangota. Tio muna Kongo kayene. Ah, bituwa bia Kongo. Tio muna Kongo kayene. Ah, bibaka mitama. Tio muna Kongo kayene. Yaye mama futame. Tio muna Kongo kayene wa lulendo. Tio muna Kongo kayene. Matayi Mwande. Tio muna Kongo kayene. Philippe Mbonga. Tio muna Kongo kayene. Bweta Mbonga. Tio muna Kongo kayene. Tata Filata. Tio muna Kongo kayene. Ah, Talumuzita. Tio muna Kongo kayene. Mama Ngunge. Tio muna Kongo kayene. Mama Mwilwe. Tio muna Kongo kayene. Mama Sunge. Tio muna Kongo kayene. Ay, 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 Maza Kongo. Tio muna Kongo kayene. Ay, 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 Uni Michele. Tio muna Kongo kayene. Ah, Tata Sambe. Tio muna Kongo kayene. Ah, Tata Filata. Tio muna Kongo kayene. Matayi Mwande. Tio muna Kongo kayene. Tata Chule. Tio muna Kongo kayene. Ah, Talumuzita. Tio muna Kongo kayene. Ah, Maza Kongo. Tio muna Kongo kayene. Nzungu Malazwe. Tio muna Kongo kayene. Mabuluka Ntangwe. Tio muna Kongo kayene. Mafunda Ntangwe. Tio muna Kongo kayene. Maza Kongo. Tio muna Kongo kayene. Simon Parita. Tio muna Kongo kayene. Simon Tokota. Tio muna Kongo kayene. Tama Nzavota. Tio muna Kongo kayene. Tata Ngombe. Tio muna Kongo kayene. Ay, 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 Mama Lande. Tio muna Kongo kayene. Ay, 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 Mama Senge. Tio muna Kongo kayene. Ah, Freda Mbweme. Tio muna Kongo kayene. Ah, Kati ya Milima. Tio muna Kongo kayene. Zingi Mbanze. Tio muna Kongo kayene. Muna Manyokima. Tio muna Kongo kayene. Muna Manyokima. Tio muna Kongo kayene. Malonga Mambieye. Tio muna Kongo kayene. Mbemba Kose. Tio muna Kongo kayene. Ya, ya, Tata Kongo. Tio muna Kongo kayene. Ya, ya, Tata Pele. Tio muna Kongo kayene. Tama Sengo Tata. Tio muna Kongo kayene. Mama Sunge. Tio muna Kongo kayene. Ah, Mweya Pele. Tio muna Kongo kayene. Tagina Tata. Tio muna Kongo kayene. Mabila Mukongo. Tio muna Kongo kayene. Mukongo dia Munge. Tio muna Kongo kayene. Mukongo dia Munge. Tio muna Kongo kayene. Mukongo dia Mpeve. Tio muna Kongo kayene. Maza Kongo. Tio muna Kongo kayene. Muna Mbanza. Rien que les plans, rien que les plans, la taille de ces plans-là, ça parle déjà. Ça a été semé le même jour, et voilà ici. Parce que l'eau, quand on arrose, l'eau a tendance de venir ici. Donc, du coup, là-bas, les plants qui sont là-bas, donc, le incliné. Alors, le lit ne doit pas être incliné. Surtout avec la motopompe. J'arrête la motopompe, l'eau, il y a une pression. Oui. Il y a une pression, mais non. Mais une telle planche, mais finalement, elle va se détruire. Là, c'est avec l'arrosoir déjà l'eau coule, mais avec la motopompe, elle va se détruire. Travail mal fait. Pour un technicien, c'est pas raisonnable. Voilà. Quand on se dit technicien, on fait ça, bon, voilà, c'est pas raisonnable. Ok. Bon, je doute même que qu'on me dise que voilà, ça a été fait par un technicien qui connaît le terrain. Et surtout quand on s'approche d'une saison de pluie. Avec les pluies, c'est pas raisonnable. Ok. Voilà, on va arroser la première. Vous verrez que l'eau a tendance. Vous voyez comment ça coule ? Ça vient d'un seul côté. Vous voyez ? Là, l'eau, ça prend un sens. On va arroser la deuxième planche, vous allez voir la différence. Vous voyez l'eau ? C'est-à-dire, rien que les images vous donnent la différence de ces deux planches. J'arrose, je continue. Vous voyez ? Il y a pas de... Voilà. L'eau est dans le terrain. Donc, si vous voyez. Voilà. Il est toujours nécessaire de mettre... Il faut toujours mettre ça pour bien préparer le lit. C'est très important. Une planche. Batata na bamama kwa bena Kongo babonsono. Yenge, yenge, mavimpi kwa beno. Mwisi Kongo kawidila mwisi Yuda yo ko. Beto twatuka mu Ngipiti mu Egipata. Mampungu watutwadisa, watusonga nzila kwa mama Nkama Mbangala nkwa mabeni vwa. Italwakila ya Mbanza Kongo ya mpa, ya nsilulu, ya kikwabi, ya taku dia Lubamba, ya nkumba ngudi, Kongo dia bakulu beto, dia tumbu kia mpika. Lubakula dio, mwisi Kongo kena na bankaka ba ndundu ko. Kaleno mayambu nzila, nzila ya bakulu beno, ya bisimbi bieno, luvaika mu nsambululu za kinzenza, lwayika mbwa za ntantu, nyoka za mbalu. Ah, tata Nkoyi Lukanda, tata Ngoko Antoine, tata Mvungi, tata Bati Nsonde muna Mbanza Mputu, tata Didi muna Mbanza Mputu, tata Sala Banzi Sala, tata Masenge muna Mbongi Nene, bika Nzambi kakusakumuna, Nzambi wabonga. Wasa. Yenge zola, yenge. Zola. Yenge zola, yenge. Zola. Wasala, sala, sambila, wasala. Sambila. Wasala, sala, sambila, wasala. Sambila. Lukubamane, tukubamane, lukubamane. Ngeta. Lukubamane, tukubamane, lukubamane. Ngeta. Tio muna Kongo kayende, si bangi mangota. Tio muna Kongo kayende. Ah, bitswa bia Kongo. Tio muna Kongo kayende. Ah, bibaka mitama. Tio muna Kongo kayende. Yaye mama futame. Tio muna Kongo kayende. Walulendwe. Tio muna Kongo kayende. Matayi Mwane. Tio muna Kongo kayende. Philippe Mbonga. Tio muna Kongo kayende. Bweta Mbonga. Tio muna Kongo kayende. Tata Fila. Kongo Matsoua wayenda mu Kongo. Kongo dia nsilulu, Kongo yaya, Kongo. Mfumu Matsoua wayenda mu Kongo. Kongo dia nsilulu, Kongo yaya, Kongo. Simon Kimbangu wayenda mu Kongo. Kongo dia nsilulu, Kongo yaya, Kongo. Muna Nkamba bayenda mu Kongo. Kongo dia nsilulu, Kongo yaya, Kongo. Matayi Mwana wayenda mu Kongo. Kongo dia nsilulu, Kongo yaya, Kongo. Philippe Mbombo.